السلام علیکم، میں ہوں افیرا. میں تحسین. اور آپ دیکھ رہے ہیں افیرا تحسین ریکشن. آنکا تھری، یہ بہت ہی میں کہہ سکتا ہوں ویئرڈ قسم کا ایک ایئر کرافٹ ہے، جس کو ہم لوگ، جیسے وہ ایک مچھلی بھی ہے سمندر میں، اس طرح کی جو تکون شیپ کی ہوتی ہے، پر اسٹنگر فش کہتے ہیں کچھ اس طرح کا نام ہے اس کا. تو وہ اس طرح کی شیپ ہے اس کی. میں اور افیرا شروع سے سمجھتے تھے کہ یہ ایک ڈرون ہے، لیکن اب مجھے جو ٹائٹل میں پڑھ رہا ہوں تو اس سے یہ پتا چلا کہ یہ صرف ڈرون نہیں ہے، یہ کمپیکٹ ویکل ہے، یعنی کہ یہ ہوا میں خود سے لڑ سکتی ہے. تو اس کا ایک ٹیسٹ کیا گیا اور ہمیں ویڈیو بھیجی گئی ہے، تو فوراً دیکھتے ہیں، کیونکہ اس کو اڑتے ہوئے دیکھنا تو ہر بندے کی خواہش ہوگی، لیکن ہم تو صرف ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں، تو فی الحال وہی دیکھ لیتے ہیں. تو فوراً جاتے ہیں، لیکن چلانے سے پہلے ہمارا شارٹس کا چینل آ چکا ہے، افیرا تحسین ریئیکشن شارٹس کے نام سے، لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہاں جا کے جلد سے جلد سبسکرائب کریں تاکہ ہم وہاں پر جلد سے جلد شارٹس اپلوڈ کرنا شروع کریں. تو فوراً ویڈیو دیکھتے ہیں. Animasyon, kağıt, gerçek değil, filmden alınmış, ABD uçağı. Bu eleştirilere konu olan insansız... Gerek ki, lagta rahi animation hai, filmo se liye hui hai, kyunki lagta hi nahi, ajeeb si cheez hai ye, udte mein bhi ajeeb lagta. Savaş uçağı ANKA-III, başarılı yeni test uçuşuna imza attı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen insansız hava aracı ANKA-III, test uçuşlarına hız kesmeden devam ediyor. 28 Aralık 2023 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştiren ANKA... İska 2018 mein shuru hua tha. 2023 mein. 23 mein. Slowing down the first on the sub. Iski first flight jo thi wo is din hui thi. Okay, okay. Uçuşunu gerçekleştiren ANKA-III yeni test uçuşunda iniş takımlarını havada kapatarak önemli bir aşamayı geride bıraktı. وہ بس اچھا بھائی اس کا یہ لینڈنگ گیئر بند کرنے کا سارا ٹیسٹ ہوا ہے کیونکہ میں بھی ہمیشہ دیکھتا تھا کہ اس کا جو ہے نا ہمیشہ اس کے ٹائر کھلے ہوتے تھے بند ہونا چاہیے بڑے خوبصورت لگیں گے تو وہ اسی کا ٹیسٹ کیا گیا Uçağın aerodinamik performansını ve havada daha yüksek hızlara ulaşma potansiyelini artırma yönünde atılmış önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Delta kanat yapısına sahip olan, yarasa uçak benzetmeleri yapılan ANKA-III, TUSAŞ'ın insansız hava aracı projeleri arasında öne çıkan bir platform olarak dikkati çekiyor. Özellikle radar görünmezliği teknolojisi, yüksek taşıma kapasitesi, uzun menzil ve dayanıklılık gibi üstün özellikleriyle ön plana çıkıyor. ANKA-III, taarruz, istihbarat toplama, gözetleme ve keşif operasyonları gibi geniş bir yelpazede görev yapabilme yeteneğine sahip bulunuyor. Uçağın en dikkat çekici özelliklerinden biri, düşük radar kesit alanına sahip tasarımı sayesinde düşman radarları tarafından tespit edilme olasılığının oldukça düşük olması. Bu özellik, ANKA-III'ün düşman savunma hatlarını etkili bir şekilde aşabilmesine olanak tanıyor. Ayrıca yüksek faydalı yük kapasitesi, çeşitli silah sistemleri ve sensörlerle donatılmasına imkan tanıyor ve bu da uçağın görev esnekliğini artırıyor. ANKA-III'ün sağladığı bu üstünlükler, Türkiye'nin savunma sanayisinde önemli bir kuvvet çarpanı olarak değerlendirilmesini sağlıyor. Uçağın yüksek manevra kabiliyeti ve dayanıklılığı, zorlu hava koşullarında bile güvenilir bir performans sergilemesini mümkün kılıyor. Bu da kullanıcıya hem operasyonel maliyetleri düşürme hem de görev başarısını artırma konusunda önemli avantajlar sunuyor. Bu son test uçuşuyla birlikte ANKA-III seri üretim ve aktif hizmete girme yolunda önemli bir adım daha atmış oldu. Gelecek yıl güvenlik güçlerine bir ANKA-III teslim edilmesi, geri dönüşler doğrultusunda hava aracının daha da geliştirilmesi amaçlanıyor. Nice. نائس ویڈیو، اور بہت ہی اچھی انفارمیشن تھی. اور دوسری بات یہ کہ اس کا ٹیسٹ جو ہوا ہے وہ لینڈنگ گیئر جو ہے بند ہونے کا ٹیسٹ ہوا ہے، اور اس سے ظاہری بات ہے جہاز کا جب لینڈنگ گیئر کھلا ہوتا ہے تو اس کی زیادہ پاور لگ رہی ہوتی ہے، جیسے لینڈنگ گیئر بند ہوتا ہے جہاز اور ہلکا ہو جاتا ہے، تو اس سے بہت فرق پڑے گا، اور یہ چیز ایڈیشن بہت اچھی ہے. اور جو اس کا پے لوڈ جو ہے، پے لوڈ کیا ساری گیم ہوتی ہے، ایک ایئر کرافٹ کے اندر پے لوڈ آپ کتنا ڈال سکتے ہیں، تو اس میں انہوں نے کہا کہ اس میں ویریس قسم کے جو ہے وہ سسٹم لگ سکتے ہیں، میزائل لگ سکتے ہیں. تو
तो ये बहुत अच्छी बात है और बहुत जल्द हम इसको जो है अपने ड्यूटी पे इसको हम देखेंगे और बहुत ही अमेजिंग चीज है इसको देखना, क्यों फिर? हाँ बिल्कुल, मैं तो ये कहूंगी कि पहले तो हमने बहुत दफा इसको कई वीडियोस में देखा है और हमने इसकी फर्स्ट फ्लाइट पे वीडियो भी की थी, लेकिन उस वक्त इतने फीचर्स उन्होंने बताए नहीं थे इतने ज्यादा। तो लास्ट टाइम हमने कुछ दिन पहले वीडियो की है उसमें भी ये फ्लाई कर रहा था। बिल्कुल, जो हमने की थी किसकी की थी हमने वीडियो कुछ दिन पहले, वो जो हमारा ट्रेनिंग जेट हुरजेट, हाँ। हुरजेट के साथ, तो उसके साथ भी फ्लाई करा था, लेकिन इसके जो थे ना टायर्स में से खुले हुए, हाँ, खुले हुए। लेकिन अभी जो है इस वीडियो में उन्होंने डिटेल में सब कुछ बताया कि इसके फीचर्स क्या हैं और ये बहुत ही, ये भी लीथल है, इसके देखने पे ना जाए, वैसे देखने में भी खतरनाक है लेकिन वैसे ये बहुत बहुत खतरनाक लगता है, जहाज ये अजीब सा जैसे खलाई पखलूप लगता है, तो ये थोड़ा है इस तरह का। तो इंशाल्लाह इसको ऑपरेशंस में भी देखेंगे हम और इनके ऑपरेशंस करते हुए भी देखेंगे। जिस तरह बाकी ड्रोन्स कामयाब हुए आज तक, ये भी अपना एक अलग से नाम रोशन करेगा इंशाल्लाह, हमारी दुआ है। और बहुत बहुत मुबारक आप सबको कि ऐसा टेक्नोलॉजी तुर्की में आ रही है और पूरी दुनिया उसको देख रही है। तो थैंक यू सो मच, जिन्होंने लिंक शेयर किया, इसका ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इसको जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज हमें भी लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और वीडियोज को शेयर किया करें। मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ, अब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने घरों में खुश रहिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।